Анкьабилеб хӀадис жамагӀатан какде иналъул хӀакъалъулъ бугеб, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абулеб буго: «من غدا إلى المسجد وراح أعد الله له نزله من الجنة كلما غدا أو راح». Щив чи вугонигила машкӀидалде ун, кӀиго батӀияб къагӀидаялъ. Цо гъада, цо рахӀа. Гъадайилан абураб жо буха рогьел баккаралдасан гъоб завалалде бакъ щвезе, завалалдаса инегӀанха, къалъизегӀан какде арав чи, машкӀидалде арав чи. Рогьалил какде ин букӀина гъоб, ялъунани зухӀаялъул как базе ина гьеб гӀужалда гьоркьо какде арав чи. РахӀайилан абураб жо буго, гъоб къаде мех щвараб мехалъ, къаде какде хекко гъоб арав чиха. Къаде мех щун хадуб какде арав чи. Гьелев кӀиявго чиясе Аллагьас хӀадур гьабун бугила نزله من الجنة. Алжаналда жаниб гьоболлъи гьабурав чи вугила гьев чи, Аллагьас лично гъосие гьабураб гьоболлъи бугила.